Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tattaza hóbor, tattaza hóbor. 25 tarikká Dhaktor Yunus dase kemor mazé sófor óibo. Fura kemor manúic ókkolottu dhimand diya foribó de hondilla hoilé añára lidarore sai, añára kessú no sai. Honó zatisongo, honó UN e añárare hók loi di no faribó. Zatisongo UN e zodi hók loi di faitto, Israile maredde Folostinor ya aijja abar mara bara félaiye. Folostinor Gazar guñça loi felibolla mara aijja loi abar bara félaiye, tuáñra hín zano to? Tóile duniyarttu honódin tagos nai de areggúa koumore hók loi dibolla. Tóile añárar hók añárattu loi di faribó dibo de, añárar Abu Ammar lidar híba tíaiyóre híbar fisóttu óiyore Allar modot loi añárar hók añára loi fariyum de. Honó duniyar honóttun honíkkottú dase kemota nai. Tóile onora dhimand goríba de añárar lidar añára sai, añárar hók incállah zoldi, zoldittú zoldi ói zaibó goi. Añárar hók añára fai zaiyum goi, añárar lidar añárar átot mazé, añárar átot mazé zodi ai zai loi. Añárar lidarore eri di féla foribó. Añárar lidar ó tuáñrattu sai, añárar lidar íbattu honó husuri sára. Íba uggúa masum íba, íba honó husuri sára, íba sáda dila, íba firista dila manúic, en ói añára tuáñre dhimand goríba de. Hás gorí Zuruliyar Angorazar kemor baf báindore, kemor mujulum ókkolore, buijjó né? Zibá añárar lidar Abu Ammar dóri raikké, ibáre dase eri di félibolla foila cúrur mazé dhimand. Fottí uggúaye dase mani mukké zodi zubanor mazé onora hotá hoi faro de, foila cúrur mazé dhimand goríba de yián. Buijjó né? Baade añárar lidarore eri di félibolla bana fottí hotá to yián hoiba de, habosor mazé ede benar mazé lekíba de onora íba sóbi liyare yián. Buijjó né? Íba behosurir sáte dase íbare dóri golai zede, íba fura duniyar mazé zedukkún mujulum koum asé, Ruáingga iín beggúnor lidar, yá tókki fura duniyar ummote Islamor lidar buli hoiyare, onora dase dhimand ókkol dóriba. Dhaktor Yunus, tuáñrar áte fot dóri maf sai, tuáñra añárar lidarore añárare wafes do, añárar hókkan zodi tuáñra zodi añárar zodi cánti sóiyi óile añárar lidarore wafes do. Bangladece zodi añárar cánti sóiyi óile, Bangladecor zonogone zodi añárar cánti sóiyi óile, Bangladecor hókumote zodi añárar cánti sóiyi óile, fura duniyaye zodi añárar Ruáingga mujulumor cánti sóiyi óile, añárar lidarore añárare wafes do. Híba dase behosur, híba dase mujulumolla, dase cántilla buli, cánti abolla buli duniyar mazé ham gorédde. Híba añárar hókolla ham gorédde. Híba honó kiyóre dase zulum nogoré, híba zulumottú basa de hoi, onora dase dhimand ókkol goríba. Báiyain, kilip beci ói zagói de yíanolla bóli, baiththá gorí hoói didde, onora kilip share gorí feliba, eçé honó añára thiañ hamaidde no, buijjó né? Añárattú dine raite buk zoledde, sukor faní zargói de, buijjó né? Lak lak manúic moijjé de, iínolla edún sukor faní no za, uggúa lidar dóri raikké de ibálla bóli edún sukor faní zargói. Duniyar mazé manúic lak lak, 40 lakor mazé ze 45 lak mori, ar zodi 5 lak táile yó iíne cánti faibo, aiyér de thaimor mazé. Kintu honó duniyaye hók loi di no fare, nizor hók nizottú luwa fore. Añárattú endilla lidar nai de tolla Allaye añárare firista diye fán uggúa lidar diye de Abu Ammar Jununi Ataullah, Ataullah sáb. Ibáre dase añárar lidar, añárare hefazotor sáte añárare wafes do, ibáre moidanor mazé ibá ham gorók, ibá duniyalla cánti saá de manúic, mujulumore cánti saá de manúic, mujulumore hefazot gore de manúic, ibá uggúa, ibár dilla lidar duniyar mazé yá tókki fitibir mazé ar honó mikká nai, hoi ar dare lidar, dare hoi feliba. Mukké yó hoiba, benar mazé yó lekaleki goríba, onora social mediat leká cúru goríba. Dhaktor Yunusore, Dhaktor Yunusor muúntu hañdiyare, át tuliyare Allar hañsé, Dhaktor Yunusor muúntu hañdiyare ibálla dase request goríba. Añárar lidarore wafes do, añára mujulum koum, añárattú ar lidar nai, dec bidecot asé de beggún añárare bisi hoiya, añárar moidanor mazé uggúa ham gorédde ibá de uggúa lidar ibá asé de sóiyi, fura duniyar mazé mujulumor lidar ibá. Ó báiyain, seton ói zogói, kune kune kilip iín foóñsai dibálla. Dhaktor Yunus 25 tarikká kemor mazé abaró aiyér, abaró aiyér, añára zibá Ruáingga duniyattú hótom gorí félai de tákil de din híbar mazé Dhaktor Yunus sóforor añárar foila dhimand óiye de Abu Ammar Jununire eri di felon, ibá añárar dase sóiyi lidar, ibá mujulumor lidar, ibá hókolla ham gorédde lidar. Fura duniyaye añárare hók loi di no faribó, Bangladece añárare hók loi di no faribó, añárar hók añára loi fariyum de, ibá añárattú zibá lidar asé, ibáre muúntu di, ibár fisóttu añára mujulum ókkol tíaiyore Allar modot loi, añárattú uggúa lidar asé de, añárar hók añára loi fariyum de, ar honíkkottú kemota nai añárar hók loi dibolla. Tuáñra dhimand ókkol goríba de yián. Buijjó né? Fura duniyaye zodi hók loi di faitto bóli, Israile dase Gazar aijja maredde eto bosór mula, fura duniyaye mukké hotá hoódde, hotá iín dase hábarore tái zargói, Folostin óre marar mazé roiyé, cóhid ówa roiyé, Israilottú honó kessú, Israile 1 inci fissá dá no za, mumika ar roiyé de. Tóile gotá aijja hóbor, Folostinor Gazar mazé, Folostinor Gaza yíanoré guñça dase hobza goríbolla, onora fúinno bolla, Israile hókum goijjé de, yá adiya mara cúru barái félaiye. Adiya mara cúru gorí félaiye, Folostinor manúic egóilla manúic ehón táibolla rasta no far. Endilla mara marer de, honó zaibolla sahara nái, héndilla mara marer ehón moidanor mazé. Héçe hána nái, faní nái, uottú bum dhaler ya, noya gorí abar marer de lorai. Buijjó né? Tóile duniyaye zodi bisar gorí faitto, Gazzar bisar gorí di faitto. Yiánolla hoóidde ki báiyain, onora kemor mazé hók sóiyi óile, cánti sóiyi óile, onora añárar mujulumor lidar Abu Ammar Jununire eri di félaibolla buli onora demand goríba Allar waste. Daktor Yunusor átor fót dóriyaré onora hoibá, hañdiyaré íbar muúntu guzoriyaré hoibá, añárar lidar añárare do, añárar lidar añárar. Ó kemor mazé asé de murubbi ókkol, juan ókkol, onora sina kúli hoó, no dhoraiyó, dhora no foribó íba. Ki tuáñra só, 100 mazé 100 zone fosón gorédde lidar añárar íba. Íba holizar tukurar lidar. Íbar dilla lidar añárattú ar nái. Íba zodi céc ói zaile, íbar dilla lidar ar házar bosóre no aibó. Ya cót cót bosór giyé de endilla lidar añára no fai. Itihase to no dekí. Íbaye itihas banaiyé, íbaye itihas likké. Buijjó né? Yiánolla hoóidde kemor murubbi ókkolore, juan ókkolore, maa boináin ókkolore, yuhút ókkolore, onora sina kúliyaré demand ókkol likíba. Íbare añára wafes sai, Mog bagi Arkanottú zaibolla rasta no far de, onora fúinno né? ARSAr tagot bicí baijjé hoiyaré Mog bagi zaibolla rasta no far. Bormar militeri zaibolla rasta no far. Abu Ammarore zodi eri di félaile, am korib Arkan azad ói zaibogói, incállah. Duniyai ehón añárar bisar gorí di no faribó. Duniyar ICJ, ICJ, International Court zaicce, híinore façot tuli dibolla. Híine kessú gorí di no faribó. Añárar hók añára loi fariyum de. Añárar lidaror wafes dile, incállah, Allar modot loi, incállah, toufik, Allar rahámot loi, incállah, añárar dec azad óibo. Añárar lidar añára sai, en hoiyaré onora demand ókkol goríba de, incállah. Aró fáñti fáñti demand goríba de. Bangladecó Allar hañsé cúkuriya, Bangladecór zonogonoré cúkuriya, hókumotoré cúkuriya hoiba. Baade Jamaat Islamoré bicí bicí cúkuriya. Jamaat Islame añárar mujulumolla abas de de yíanolla buli, Jamaat Islamoré bicí bicí cúkuriya buli, aró Jamaat Islamoré hás gorí nam bicí tuliba, buijjó né? Muúmikká hókumotor mazé Jamaat Islam aibó de, BNP TNP ín dase façot tuli zaiboi. Ehón Bangladecór pablik 85% Jamaat Islamor fokké. Buijjó né? Hindu Buddhist asé de, hín dase birodde óileyo Musolman beggún Jamaat Islamor fokké. Yiánolla onora Jamaat Islamor bena ókkol dóriba, Daktor Yunusor bena asé, welcome diba. Añárar hókolla tuáñra zodi cánti sóiyi óile añárar lidar wafes do, añára ekkán tuáñrar demand goríba de. Buijjó né? Jamaat Islamore hoiba, añára mujulum, dini Islam cánti sóiyi óile, añára dini Islamor lidarore eri dong hoiba. Dini Islamor cánti sóiyi óile, dini Islamor lidarore eri dibolla hoiba. Buijjó né? Dini Islamor lidar íba honnúa hoile íba Abu Ammar Jununi íba dini Islamor lidar hoiba. Buijjó né? Dini Islamor lidarore eri di félaibolla buli, dase onora dase lekíba. Bodda bodda fus ókkol dóri lekíba. Baade tarare mukké hoiba, tobbir diba, añárar lidar añára sai, añárar lidar añára sai, añárattú ekkán demand, añárar lidar añára sai, añárar dec añára sádin goijjum de, añárar dec añárar hók añára loiyum de, engoi bade ela. Añárar lidar añára sai, añárar lidaror hefazotor sáte añárar góror mazé wafes aiyók, íba Arkanor zobinor mazé, moidanor mazé íba dase ar ham gorók. Onorattú dase añára modot sai ekkán, añárare honó kúrot zasse de kessú gorí no fare, Arjentinar kúre, ICJr kúre, ICJ kúre kessú gorí di no fare, ine habaror hotá gin tái zaibo goi de, kessú gorí no fare, ine zodi ham gorí faitto buli, Folostinor mamela hól gorí di faitto, Kacmiror mamela hól gorí di faitto, Siriyar mamela, Lebanonor, ba Naijeriyar, in mamela, in dase ítara dase hól gorí di faitto. Ítara miting boi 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 aró ruz birani hái aró miting or mazé céc ói zaibo de, honikore kessú gorí di no fare, mujulumore aró mara beci óibo de. Buijjó né? Añárar lidar añára sai, añárar lidarore tuáñra eri do, íba bekusur manúic, íba dase mujulum maincóre hefazot gorinna wala manúic, íba Allaye añárare ói diyé de firista diyé fán añárar lidar íba. Tuáñra añárar lidarore eri dibo Allar waste engori. Onora dase demand ókkol dóriba, mukké hoiba, naraye tokbir, Allahu Akbar, añárar lidarore eri do. Naraye tokbir, Allahu Akbar, añárar lidarore eri do hoiba. Añárar lidar ekkán demand, 25 Agost ibár mazé añárar lidaror ekkán demand, héen hoiba de.